Intahe yanje reka nihere nkiri mu ngano. Acha nianze ushuhuda wangu kwanza ningali mtoto. Navukiye mu muryango udakijijwe. Nimezaliwa katika familia isiyokoka. Ariko ndashima Imana aho bageze ubu bagiye kurutonda. Lakini namshukuru Mungu hivyo umekuwa vizuri. Nongera nshimira Imana papa yitavye Imana muri 2015. Mimi nimezaliwa katika familia isiyokoka. Sinagira ubuntu bwo kurerwa n'abavyeyi bose babiri. Sikulemewa kulelewa na wazazi wote wawili. Mu myaka 2 gusa Imana yaranjanye injana kwa bibi wanje. Kwa miaka 2 Mungu amenipeleka kwa bibi yangu. Iwe yandeze. Yeye alinilea. Maze gukuriraho nilipokomalia hapo kubera ubuzima ajili ya maisha, ntangura kubona ko Yesu ari we data kandi ari mama. Nikaanza kuona kwamba Mungu ndiye baba ndiye. Ihene ikaye na bibwira Yesu. Sitaka daftari niko naambia Yesu. Ihene ikamba mbili na bibwira Yesu. Sitaje ya daladala na mwambia Yesu. Shaka ubwo buzima bwo kubwira Yesu ibintu byose. Basi ndani ya maisha haya kumwambia Yesu mambo yote. Byose ndamubwira. Byose nikimwambia. Na ikintu mba ndagifi. abazigamye aba arinze canke acunze. Kuna kitu ambacho anakuwa anakichunga au anakilinda. Biblia irafise amaverse 43 ivuga kubijanye n'ubushumba. Mu Biblia yose amaverse arenga 43 ajanye n'ubushumba. Kuna katika Biblia kuna maneno zaidi ya 43 yanayozungumzia kuhusiana na utumishi. Kandi muri Zaburi ni menshi cyane. Tena katika Zaburi maneno hayo ni mengi. Turasanga kandi hariho ibigo byo gusengera abadiakoni, tubisanga mu cete na gusoma kuri umwanya byakozwe n'umwa gatandatu cya mbere igice cha gatandatu murongo wa 1 kugeza kwa gatandatu. Kuna tena mambo ya kubarikiwa wadiakoni katika Matendo ya Mitume 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6. Turasanga kandi muri Tito Paulo abwira Tito ati nagusizikireti kugira ngo utunganye byasigaye. Na tunaona tena katika Tito Mungu Paulo anamwambia Tito nimekuacha kireti ili uweze kumalizia yaliyosalia. Aramubwira ibyo gukora ku bantu bagiye kuzezwa ubusho bw'Imana. Akamwambia cha kufanya kwa watu ambao wanaenda kulifiwa kuhusiana na kazi ya kuwa wachungaji. Ndiko ndabwira umuryango urongowe na Alex Ndashimiye. Inaambia familia ambayo inaongozwa na Alex Ndashimiye. Tuzimisi tugana n'umunsi twavuganye. Tuna siku tukizungumza, hata leo tumezungumza. Kuba umwungere w'ishengero, kuwa mchungaji wa kanisa biratandukanye no kuvuga mu ndimi. Ni tofauti na kunena kwa roho. Ngira ngo biratandukanye no kuvuga mu ndimi. Mwambie mwenzako ni tofauti na kunena kwa roho. Biratandukanye n'ingabire z'ubuhinura abantu no gusengera abantu bagakira. Ni tofauti na karama za kuwaombea watu na kuanguka na kupona. Par contre, icyo abantu batazi, izo ngabire zose ziba ziri munsi y'ubwungerekana kabishimye. Kinyume na hayo, karama zote hizo zinakuwa chini ya mafuta ya mchungaji wa kanisa. Haleluya. Amen.
Haleluya. Sukuvuga ngo muri rakoroka tukoroka inakavunika chukunika ngo ngonya Mungu ni ngwasa mavuta. Sio kusema moto unateremka watu wanapaswa viti na kusema yule mchungaji ndio amekaa. Haleluya. Amen. Hari ibintu ngomba gutekerera mwene data. Kuna mambo ambayo anahitaji kumwambia ndugu. Jambo la mbele lili muri Mathayo. Neno la kwanza liko katika kitabu cha Mathayo, tusomee Mathayo. Tusomee muri Mathayo 24. Mathayo 24 45 tugeze ku 48 twumve ico Yesu nawe avuga kubijana n'umushumba. 45 na hadi 48 kuhusiana na kile ambacho Yesu anasema kuhusiana na mchungaji. Mathayo 24. Perezida yokwinjira ngapo haguruka twese. Rais akija hapa tunaweza kusimama sote. Minisitiri yokwinjira ngapo haguruka twese. Tugana twetu batwakire abashikiranganji b'ijuru hano ku isi. Na sisi tunahitaji kupokea waziri wa mbingu hapa duniani. Tugomba twakire abaminisitiri bashasha ngaha ku isi. Tunahitaji kupokea waziri wa mbingu hapa duniani. Afashije tuhaguruka mu bamukozi. Kinisaidia tusimame tunaweza kuwa Mungozi na ushindi. Alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Bafashe bamere Pastor Peter umucibitoki. Nenga kupatia Pastor Peter kutoka Chibitoki Musema mutayiwe kugira ngo asengere igikorwa tugiye kwinjiramo. Igikorwa cy'intemu. Aombee kazi ya roho ambayo tunaenda kuingia ndani. Turamushimiye Imana y'Abrahamu na Isaka niwe wabonye ko bikwiriye ko Abisirayeli bajabuka bakava muri Egiputa ahantu bari bagowe bari mu buretwa ibikorwa bibabaje cyane wumva amarira yabo wumva umubabaro utoranya Mose kugira ngo bashobore kubatabara
abakure Egiputa, abajane mu gihugu wari wateguye kubabamo. Iyi niyo mpamvu watoranije abakozi bawe. Biko hari abantu benshi bariko bararira, abantu benshi barushe, bapfiriye mu byaha, mu buretwa, mu buja bwa Satani. Iyi ni isaha yo gutoranya umwungere, kandi ababungere baze bacike amavuta ari ku gicaniro kugira ngo intama zihembuke. Uhoraho turagushimiye cyane, niwe washize umuhamagaro muri ubu bwoko bwawe, kandi niwe uzi intango y'uyu muhamagaro. Icyo twumvise, uri Alpha kandi uri Omega. Reka umurimo wawe tuwushyire mu maboko yawe, reka urongore umukozi wawe, reka umuhemu w'Imana abe mwakiro kibanza, reka ubushobozi bwawe bugendagende mwami mu buzima bw'aba bantu bagomba batoranywe, kandi ubushobozi bwawe ariko buzotuma kwamira kw'intama mwami, umubabaro w'intama ugendagenda mu matwi no mu mutima w'abo basavyi bawe, biciye muri iki gikorwa cyo kurobanuzwa amavuta. Urakoze Imana ku bw'abandi abantu bagomba bazuke, barya abantu basa nabi, barya abantu barushe, barya abantu bagowe, ugomba utabara bakurikire umwungere. Urakoze cyane, turagushimiye mwene gikorwa, warakoze gutera iteka abakozi benshi mwami watoranije. Yesu waravuze ngo ibyimburwa ni byinshi bikabimbutse bake. Urakoze ku bw'ababimbutsi uduhaye. Reka mwami ntibaze bagira amahoro, intama ziri mu gahinda. Reka mwami ntibaze baryame ngo basinzire, intama ziriko zirabira. Reka mwami umubabaro ubabazwa n'intama zigowe aba ari wo winjira muri aba bene data, biturutse mu gikorwa c'amavuta bagomba barobanuzwe. Urakoze mwami, reka tuvuge amajambo make, ariko ikirengeye ibyo ube mwakino kibanza. Tutari kumwe nawe nta na kimwe twokora, nta n'icyo twoshobora. Ubashobotse, ugirire neza ubwoko bwawe, ubuntu bwawe ubutembe kuri bo, tubisabye mu izina ry'Umwana wawe Yesu Kristo. Nashobora kwicara Unaweza mkakaa. nyaragira umukozi kuko abagome mbashinzwe bicare. Hawa watabakia hapa kanisa nikae. Pastor turamukenera mu wundi mwanya, ntihagire kwihuta gutaha kuko hamwe botaga gufatira hajya nawe tugacumungire. Sasa tukakena Yesu abikweye sharaki kuondoka na twese twadahaka. sote tulikuwa tunaondoka mapema. Tugeze mu mwanya ijuru rindiriye igikorwa ishengero ryamucyana ryarikore. Tumefika wakati mbingu inasubiria kazi ambao hatutanana tunahitaji kufanya. Nta muntu atanga upasiteri, nta muntu atanga ingabire. Hakuna mtu ambaye anafanya uchungaji anayepata. Iyaba ingabire zitanga abantu ntaho bayaraduhaye ingabire. Ilikuwa karama inatolewa na watu wakona. Iyaba umuntu atoranywa n'abantu, Dawidi ntaba yaratowe, hariho bene wabo bari yabo. Ilikuwa mtu anatolewa na watu, Daudi aliteuliwa. Icyo nizera ni Imana yahamagaye uno muryango. Ninachoamini ni Mungu ambaye ameita familia. Ni Imana yahamagaye uno muryango. Ni Mungu aliita familia hii. Ni Imana yabahamagaye ikababuza amahoro. Ni Mungu aliwakosesha amani. Niyo mpamvu imbere yuko uyu bacanye wurira cyangwa ukinisha umukozi w'Imana. Ndio maana kabla ya kutanyana na mtumishi wa Mungu, ndibona ko umukozi w'Imana, ndabona ko umukozi w'abantu cyangwa umuntu yihamagara. Ninasema mtumishi wa Mungu, sijasema mtu ambaye amejiita. Umuntu yahamagawe n'Imana aba yarahevye. Mtu ambaye ameitwa na Mungu, kuna kitu, kuna mambo ambayo nk'ubu z'ijoro ryatowe ku bugingo bwiwe. Kwa sababu unakuwa hujui usiku gani ambao umeteuliwa kwa ajili yake. Nk'ubuzi amarira n'amaganya n'agahinda n'ibyataha. Unakuwa hujui ni machozi gani ambayo amelia na kitu. Alex na KAMIKAZI. Ibikorwa
tugomba ko mukora na natwe canke dufashanya gukora ibikorwa by'ubumwe. Kazi ambazo tunahitaji kufanya pamoja na nyinyi za Kwishengero rya Kristo ni rimwe. kwa sababu kanisa la Kristo ni hili. Bagiye muri Etazini Wanaenda Marekani gukorera mu ishengero ryitwa Hozana Temple, kufanyia kazi katika kanisa letu Hozana Temple, ariko bahezagiye muri 3-in-1 kubera aba 3-in-1, lakini wanabarikiwa 3-in-1 kwa sababu ni wenyeji. Mugabe ishengero rya Kristo nta mipaka bifise, lakini kanisa la Kristo halina mipaka. baje hano bazoba 3-in-1, wakija hapa ni wa 3-in-1, bali muri Amerika na Hozana, wakiwa Marekani ni Hozana Temple. Haleluya. Nta mipaka mufise, hamna mipaka. Muzoserva amashengero yose kubera yuko Imana niyo yabahamagaye. Mtahudumia makanisa yote maana Mungu ndiye mwenyeji. Nagomba ndababwire neza yuko ningependa niwaambie kwamba kino gikorwa hii kazi imbere yuko wumva kubanza gutakaza, kabla ya kufaidika upoteza, imbere yuko uhabwa icyubahiro ubanza kugitakaza, kabla ya kuheshimiwa unapoteza. Niyo mpamvu umurongo ntigishije ko mugabo nasomye mstari ambao sikufundisha lakini nimesoma na uvuze gusa ni mu Filipi igice cya 2 umurongo wa 5. Nimesema ni wa Filipi 2 mstari wa 5. Havuga ngo mugire, wanasema fanye nini? Mugire wa mutima mwari muri Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. Wewe na moyo kama ule ambao ulikuwa ndani ya Kristo Yesu. Amavuta nasije, mafuta ambayo amepaka. Bungere basenge, uchungaji ambao nimeombea. Bagisha ati mugire wa mutima. Ameniambia niwe na ule moyo muri mwebwe, ndani mwenu, mwari muri Yesu Kristo, kama ule moyo uko ndani ya Kristo Yesu. Abungere benshi bobo n'abantu batagomba guca bugufi. Uchungaji wengi wa kiroho wale abakozi b'Imana akoze igitangaza kimwe gusa aho rero byonyene bica byandikwa isi yose, akifanya muujiza mmoja anaandikwa dunia nzima. Haleluya. Amen. Muriteguriye guca bugufi? Niko tayari kunyenyekea. Amen. Amen. Kristo mukashigwa hejuru yabanje gutakaza. Kabla Kristo kuinuliwa alianza kupoteza. Muzotanga uburyo bwanyu bwose mwishengero ubone nta kigere. Tatoa pesa zenu zote kanisani muosione chochote. Inyungu bizoba mwari amahera y'ishengero. Faida itakuwa ni kuambia kama umekula pesa kanisa. Ndiko ndababwira, ko nawaambia kubera yuko kwa sababu kubera yuko na Kristo muko aza kuducungura. Kwa sababu na Kristo kabla kuja kutukomboa yabanje kwerekwa filime ari mw'ijuru, alianza kupewa maono akiwa mbinguni. Rero ndazi ndege murazimenyereye, ntabwo navuga ngo kuri ndege ngo mugisha iwanyu mura Ufise uwo mugisha. Siwezi kusema kwamba kupanda ndege ni baraka maana mnazipanda siku zote. Sinobabwira ngo imodoka no mugisha iwanyu, abo tuwe mugisha imodoka no imiduga mura Ufise nira. Siwezi kusema kwamba gari ni baraka maana mnayo. Sinovuga ngo kubaka no mugisha iwanyu mwebwe muriko murubaka niyo muba mu mazu meza. Siwezi kusema kujenga ni baraka hata ambapo mnaishi katika majumba mazuri. Ariko ugiye gutakaza, lakini mnaenda kupoteza. Alex ugiye gutakaza. Alex mnaenda kupoteza. Hari uzosuzugurwa n'utogusuzugurwa. Kuna wakati utadharauliwa na mtu ambaye hari umuntu uzogaburira. Kuna wakati utamlisha mtu. Hari umuntu uzosengeraga kira. Kuna mtu utamuombea apone. Ukiye mu gatondo asubuhi kikucha akubwire ko atacumaza atacibigeze ukora mu buzima bwiwe, akwambie kwamba hauko chochote na kufanya chochote ndani ya maisha byose urekuriwe kubirengera. Hivyo vyote na kupaswa kuwa juu yake. Hari gihe hari uzorara ubusa abandi bahaze. Kuna wakati utalala njaa wengine wameshiba. Hari uzobura ibyo kwambara wambitse abandi. Kuna wakati utakosa mavazi uliyovika wengine. Ibyo byose ni ibintu mukwiye kumenya iri bango mugiye kwinjiramo. Hayo yote ni mambo yanapaswa kujua katika huduma ambayo unaenda. Hari abantu bibaza ngo ni igikorwa cyo gufina iki dukora. Watu wanadhani kwamba ni kazi ya kutania hii ambayo tunafanya. Bamwe no gufina abandi si gufina. Pamoja ni kutania kwa wengine sio. Ndiko ndakwibutsa Imana yabafashe mbili. Ninakukumbusha Mungu ambaye awatetea. Abandi bagiye muri Amerika babagiye kuja no kunywa. Na wengine wakienda Amerikani wanaenda kula kunywa na furaha. Ariko mwebwe byo mwabirengeye mutamuhamagara. Lakini nyinyi mmekuwa juu zaidi ya hayo kakubali vitu. Hari ibibazo gusa bini ngomba mbaze Alex kuko niwe mwungere mukuru w'ishengero. Kuna maswali manne ambayo nahitaji kumuuliza Alex, maana ndiye mchungaji mkubwa wa kanisa. Kamikazi umunganirizi wiwe mu gikorwa cy'ubwungere. Kamikazi atakuwa msaidizi wake katika kazi. Hano mu Burundi nuko twamenye Kamikazi mu mwana wacu umuntu dukorera ibikorwa kandi azi cyane. Hapa Burundi tunajua Kamikazi kama mtoto wetu ambaye anafanya kazi. Arasumungire wiwe mukuru. Lakini ana mchungaji wake mkubwa. Ni revera wa huo ndio revera wa murabe neza. Tazama vizuri. Haleluya. Amen.
Haleluya. Amen. Alex ndayishimiye. Alex ndayishimiye. Waravutse ubwa kabiri, urakira Yesu umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Umezaliwa kwa mara pili kumpokea Yesu kama Bwana mwokozi wa maisha yako. Kwa imani acha mashimo. Mu byo twasomye muri Tito igice cya mbere guhera umurongo wa 5 tulivyosoma katika kitabu cha Tito moja kugeza ku murongo 8 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Bega woba nzunyuma gatoya woba wemera Bibiliya yose kuva mu itanguriro kugeza mu byashuriwe ko ari ijambo ry'Imana. Nikirudia nyuma unakubali Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana kama ni kitabu cha Mungu? Ego ndavyemera. Nakubali. Ikibazo kigoye ngomba ndakubaze, uremeye gukorera Imana mu gihe gikwiye n'ikidakwiye mu minsi usigaje yo kubaho kwawe muri ijambo ry'ubwunge? Swali ngumu nataka kuuliza, utamtumikia Mungu kwa haki na amani katika kazi hii ya uchungaji? Ego ndavyemera. Haleluya. Hano Paulo yatubwiye yuko umuzezwa shingiro atanga indaro. Hapa tunaongea kwamba Paulo alisema kwamba mchungaji wa kanisa anatoa hifadhi, atari umuntu wa vino, sio mtu ambaye anapenda pombe, ari umuntu umugwa neza n'ukugira neza, ni mwema na mtu ambaye anafanya kandi afite umugore umwe, tena ambaye ni mtu mmoja. Uremeye kubigendera muri kiriya gihugu cy'abanyamahanga yuko ugiye gukurikiza ibi bintu Paulo yandikiye Tito? Akubali kuendelea katika mambo haya ambayo Paulo anamwandikia Tito? Ego ameendelea kubigendera. Uremera yuko Kristo afise umugeni hose, afise umugeni kwisi hose, kandi uremera yuko haleluya, Kamikazi umufasha wiwe comme assistant pasteur muri gikorwa cy'ubwungere. Kamikazi ni msaidizi wake katika huduma hii ya uchungaji. Ndazi umunyamwete, najua kwamba ni mshujaa kandi umugore w'ubwenge, ni mwenye hekima. Haleluya. Amen. Alex Imana ntiyamuhaye gusa umugore gusa. Alex Mungu akumpatia mke kama mke tu, ariko amuhaye igikoresho. Haleluya. kila anapatia kifaa. Mu Kiswahili tuchitane chombo. Amepatia chombo. Imana amuhaye igikoresho. Mungu amempa chombo. Rero sasa niwe uzomuyobora, niwe utamuongoza, niwe uzomwereka ati haja genda ukore. Wewe utamwambia je nafatiriwe kuraja, mimi nimekamatwa ndio ufanye kazi pale. Mukoresha umurungiki, umtumane, turamuzi, tunamjua kuko twebwe kwa sababu sisi nimutamukoresha hadi kama hamtamtumikisha huko, twezo kukoresha sisi tutamtumikisha huko. Yego nanglikana ya mukene ndi sababu hata Amerikani na msubiri yagiye wa mzezo shengero wa Amerikani, ameenda yule wa Amerikani na Methodist ya mukene, na Methodist na mashengero menshi ngara mukene, kanisa nyingi yametaja cyane ligi wacu sasa hivi letu. Haleluya. Amen. Rero mu mikrofone nawe basi leo mpatie kipaza sauti umengo kusubiramo ibintu byo muri mariage, mugabo uwo mugiye gukora ibintu by'umwami w'abami, kandi wanarusi wewe niwe akaze gusumba by'abakoni baraba aho abantu batageza kuraba, kwamba mnajulia kwamba harusi mkili yeye ndiye anatazama mahali ambapo watu waweza kutazama. Ndazi kwa batizwe ubwa kabiri, najua kwamba wamebatiziwa. Ndazi kwa Burundi wasengewe kuba umudyakonikazi, najua kwamba wamebarikiwa Burundi kuwa diakoni kandi kwa n'ubutumwa na mwinjilisti. Ariko nawe ngiye kubaza ibitekerezo bishika bitatu, lakini wewe utakuuliza maswali matatu. Mbega Kamikazi, uremeye yuko nk'umu yera
agiye kugukoresha mu rundi rugezo umunsi w'uburongozi bw'umwungeri mukuru ariwo mushingana w'abarongabo wawe. Ndio nakubali kwamba Roho Mtakatifu atakutumia katika kingine kiwango chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu au kandi ugiye kugamburuka no kumwumvira birushiriza uko byahora, na kwamba unaenda kutii zaidi ya jinsi ilikuwa. Mu bijyanye n'igikorwa cy'Imana uremeye yuko ugiye gukorera umunsi w'umuhamagaro wawe n'Imana iriko iguhamagarira gukora muri shengero ugiye gutambuza udacishije ku ruhande cyangwa utaragiye umunsi. Sio nakubali kwenda kutumia utumikia Mungu chini ya mafuta yako pasipo kupita pembeni au kutazama kwa mwingine. Amen. Kitu cha ngomba nakubwire, kuna kitu cha mwisho ambacho nataka kukwambia. Uri umukobwa wa benshi bya natinya no kuvuga umukobwa wanje ko umukobwa wa benshi cyane. Wewe ni msichana wa wengi, unaogopa kusema kwamba ni Kamikazi warabaye waragendanye n'abakozi b'Imana mu bikorwa by'ubutumwa byo mu misozi byo mu biyaya yahe. Kamikazi umetembea na watumishi wa Mungu na kufanya kazi za Mungu na mabonde, umetembea pamoja. Urazi yuko amashengero menshi yo muri Afrika sindi Ulaya ko ntabwo ndabaye sidi Ulaya yuko igikorwa cy'ishengero kenshi cyitwa n'abagore cyangwa abafasha b'abapasiteri. Unajua kwamba kazi za Mungu zinaharibishwa na wake wa wachungaji. Ikintu ngomba ndakubaza canke ndagusaba kwemera yego canke oya. Kitu ambacho nataka kuuliza ni kusihi ukubali au ukatae. Uremeye kuzozigama ubusho Imana igiye kubaha uburinda ubuzigama no mu byo utonabwira n'umushinga nawe wawe, ariko ugakora nk'ukorera shoboje aba mu ijuru kugira ngo icubahiro cy'Imana kigaragarire mu bwenge Imana yaguhaye. Nakubali kulinda ndoto za Mungu ambao Mungu amepatia na kufanya kile ambacho kadiri na jinsi Mungu amewapatia. Kuko uno niya umunyantege haya mambo sio rahisi, kwa sababu yule akiwa mu masengesho katika maombi umukozi w'Imana azonani, huyu mtumishi wa Mungu atashinda. Naho umukozi w'Imana Alex yo ariko aruba kibingana gute, mugabo wewe ubisambuye bizosambuka. Lakini Alex hata ajenge mambo gani, wewe ukisambua mambo yatakuwa. Haleluya. Amen. Niyo mpamvu rero aba bagomba gusengerwa. Ndio maana hawa wanahitaji kuombewa nk'umutwe w'ishingiro bagiye gutambutsa kama kichwa cha kanisa ambao naenda kuanzisha. Haleluya. Amen. Hati mbere yuko dusenga, lakini kabla ya kuomba twagomba tubahe umwanya w'Intahe iminota mikeya cyane. Tungependa tuwapatie muda wa kushuhudia dakika kidogo. Twabonye aho zarongoye Kamikazi Sandrine yashinze Intahe. Tunaona aliyekuwa kimuongoza Kamikazi kwenye Anglikana ameshuhudia. Twabonye kandi avuga ngo umubyeyi wa Alex waronguru nawe yashinze Intahe. Tunaona alisema kwamba mzazi wa Alex na yeye hapa ameshuhudia. Ariko twagomba Alex nawe ubwiwe afata ijambo ashinga Intahe shengero. Lakini tena tungependa na Alex naye ashuhudie kanisa. Umwanya mutoya hamacha umufasha we nawe Kamikazi. Kwa muda kidogo, baada ya hapa tutapatia mke wake Kamikazi. Abazimbi bariko bitegura kuririmba indirimbo yo guhezagira abakozi b'Imana. Waimbaji wakiwa tayari kuimba wimbo wa kubariki watumishi wa Mungu. Hamacha nsaba abakozi b'Imana bose bari ngaha, abakozi b'Imana bose bari ngaha barongoye amashengero. Nitawasihi watumishi wa Mungu wote ambao wako hapa wanaongoza makanisa n'abakozi b'Imana dukorana igikorwa cy'Imana hano bakibaduga podium kuri igikorwa. Na watumishi wa Mungu ambao tunafanya nao kazi ya Mungu hapa watapanda jukwani ili tuweze kufanya kazi. Haleluya. Amen. Yes. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Intahe yanje reka nyihere nkiri mu mwana. Acha nianze ushuhuda wangu kwanza ningali mtoto. Navukiye mu muryango udakijijwe. Nimezaliwa katika familia isiyokoka. Ariko ndashima Imana aho bageze
ubu bagiye kurutonda. Lakini namshukuru Mungu hivyo kwenye kiwango kizuri. Nongera ashimira Imana, papa yitavye Imana muri 2015. Nikimshukuru tena Mungu maana baba yangu amefariki mwaka 2015. Ariko ndashima Imana, ujya umuvyeyi no ufite ico umwibukira. Mzazi ni yule ambao una kitu cha kumkumbukia. Haleluya. Papa yari afite Biblia. Baba alikuwa na Biblia. Yari afite Biblia hii. Alikuwa na Biblia kama hii. Ariko ya kera. Lakini ya zamani. Ngira yayikuye ngaha muri za 72. Azana maipata 72. Ariko yarayikunda gose. Lakini alikuwa anapenda sana. Haleluya. Yarakunda kuyisoma. Alikuwa anapenda kuisoma. Ariko niwe yampaye inzira. Na yeye ndiye amenipatia njia yo kumenya Imana. Njia ya kujua Mungu. Nubwo yaba yanwe akayoga, hata japokuwa alikuwa akinywa pombe, ikintu yadusunikiraho cyane, kitu ambacho alikuwa anatusukumia sana kufanya, kwari kumenya Imana. ilikuwa ni kujua Mungu. Haleluya. Amen. Twagiye kubuho naratanguye Sunday school muri Anglican. Nimeanza Sunday school Anglican. Nari nkiri mutoya aho. Nilikuwa bado mdogo. Ndakura koma nja mu ikwaya nini, nikaja kwenye kwaya kubwa, ndatangura ibikorwa, nikaanza kazi. Papa twataha muhira nkumva papa mbwira tunitse. Tukifika nyumbani baba ananiambia kile tulichokisoma. Arondere aho yari yicaye nkahabura turumika. Atafuta ni wapi alikuwa ni mkosi. Kubera ntitwari bwafate twaje mu kanisa gusa tukicara, kwa sababu tulikuwa tujawa na mazoezi kwa kanisani kukaa tu, hanyuma tugataha na kuondoka. Ivyavuzwe mu kanisa twebwe byaturaba umengo mu mutwe nta nakimwe kirimo. Hizo semewa kanisani yalikuwa tunatuhusu kichwani kwa chochote. Ariko we mumva kubwira ati mwize binini. Lakini nilikuwa nasikia anatuambia umesoma hivi na hivi. Kiyumvira yari yicaye. Najuaza alikuwa anakaa wapi. Sinzi uko mwene nagerageje kuraba. Sijui jinsi gani nimejaribu kutawaza. Nari maze yaguma bitubwira hafi amezi agera 6 akaza akakubwira ati ijambo ry'uyu munsi ryari riryoshe. Alikuwa akifundisha kama miezi 6 hivi, alikuwa anatuambia neno la leo lilikuwa mtamu. Ariko ntitwamenya ko yari yaje. Ila tukujua kwamba alikuwa. Yatubaza ibyo tulize. Yabanza kwanza kutubaza ikibazo mwizehe. Alikuwa anaanza kutuuliza unajifunza wapi? Twebwe kubera twaba tuje mu kanisa nabyo twafata. Sisi tulikuwa tunakuja tu kanisani na tulikuwa tunachukua kitu. Ariko amaze kukwibutsa wacumenya ati ibi bintu yabyumvishe gute. Lakini akikumbusha anasema amesikia mambo haya. Akaguma dusunikira gusenga. Anatusukumia sana kuomba. Abavyeyi baba papa, wazazi akina baba, mwe mufite abana ambao kuna mtoto, mubigishe gusenga, wafundishe kuomba. Nubwo bufite benshi, hata wana wengi, harabazovamo, kuna watakao tokea ndani. Amen. Amen. Harabazavamo kubera kumva kija kintu muvyeyi ababwira. Kuna watakao kuwa watu wazima kwa kulingana na kile ambacho mzazi anaomba. Si bose, sio wote, ariko hazovamo babiri cyangwa umwe. Lakini patatokea umoja au wawili. Rero ndashima Imana, tunamshukuru Mungu ku rugezo nguma ngeraho, kwa kiwango ambacho nimefikia, maze gushika aho bita Kanembwa Tanzania. Nilipofika Kalenga huko Tanzania, niho naciye ndonka igikorwa cyo kwigisha Sunday school. Ndipo nilipata kazi ya kufundisha katika Sunday school. Ibyo byose nabigisha papa. Hayo yote nilikuwa na furaha kwa ajili ya baba. Shitse Amerika naho, fika Marekani, sina towe kugira ngwe bambe ibikorwa nkora. Sikuteuliwa ili nipatie kazi za kufanya. Ariko burya umuntu uri kuma magufi araba vision ya wahire. Lakini mtu ambaye yuko karibu anakuwa anaona maono yako. Mu manama muri zindi ntara, viongozi wako wakienda kwenye vikao vingine ilikuwa kubera babona ibikorwa byacu twende twabimenya ntitwamenya ati turihe. Sisi hatukuwa tunajua na wapi tuko. Ariko ugasanga badusigiye ikanisa twe na Mozart. Nakutana wametuachia kanisa mimi na Mozart. Mozart akayobora, Mozart anaongoza, nanje nkigisha. nami nafundisha. Cyangwe Mozart akigisha au Mozart anafundisha, nanje nkayobora program. na mimi naongoza orodha. Ico kintu niki kiwango tugezeho muri aka kanya.
hata hiki kiwango ambacho tumefikia kwa muda huu. Je, na madame ngaho Mimi na kiwango twakunda gutebura, tulikuwa tunapenda kuongea turi mu nzu, tukiwa ndani ya nyumba. ukumva wewe mchungaji, Mmoja anasema wewe mchungaji, nanje ni mchungaji, mwingine nami ni mchungaji, ariko ntitwari tuzi kiri kuba, lakini tulikuwa tujui ni kipi kitatokea. Ikintu wiyatuyeho, Unajua unachokili kwako lazima kiwe, lazima kiwe. ntitwamenye ibyo turi kuvuga je nawe, hatukujua ni mambo gani tunazungumza mimi na wewe. ahandi bakamutelefona, wengine wanampigia simu bakamubwira ati je narose wabaye mchungaji, wanamwambia mimi nimeota ukiwa mchungaji. Umva bya bintu tuguma tuganira mu nzu turi babiri, nikasikia ni mambo tunazungumza tukiwa ndani ya nyumba tukiwa ibintu biri bizoba, ni mambo yatatokea. Ubundi umwanya ugasanga bari gutebura na mama Agnes, ndio mwingine wako wanaongea na mama Agnes, atuweuza mchungaji, anaambia utakuwa mchungaji. Twari tuzi zo nzira aho ziri, tulikuwa tujui wapi njia hizo zitatokea, ariko uyu munsi twabonye nzira, lakini leo tumeona njia. Imani hatuchoka. Barikiwe sana. Yesu nashimwe. Amen. Ndashima Imana. Namshukuru Mungu. Hanyuma mvuki mu muryango ndakijijwe. Mimi nimezaliwa katika familia isiyokoka. Sinagira ubuntu bwo kurerwa n'abavyeyi bose babiri. Sikulemewa kulelewa na wazazi wote wawili. Mu myaka 2 gusa Imana yaranjanye injana kwa bibi wanje. Kwa miaka 2 Mungu amenipeleka kwa bibi yangu. Iwe yandeze. Ndiye alinilea. Maze gukuriraho nilipokomalia hapo kubera ubuzima ajili ya maisha, ntangura kubona ko Yesu ari we data kandi ari we mama. Nikaanza kuona kwamba Mungu ndiye baba ndiye. Ihene ikaye nabibwira Yesu. Sitaka daftari nilikuwa naambia Yesu. Ihene ikamba mbili nabibwira Yesu. Sitaje ya daladala na mwambia Yesu. Shaka ubwo buzima bwo kubwira Yesu ibintu vyose. Basi ndani ya maisha haya kumwambia Yesu mambo yote. Vyose ndamubwira. Yote nikimwambia. Na ikintu mba ndagifise. Hata kitu nikiwa nacho. Nisanga natanguye kumubwira ngo mbega Yesu ndabikoreye gute. Naanza kumwambia Yesu nifanyeje. Rero umuntu no muhamagaro. Basi katika wito umuhamagaro nilipewa wito nikiwa mdogo. Natanguye kwigisha ndakana gatoyi gafise nk'imyaka 7. Nilianza kufundisha nikiwa mtoto mdogo kama wa miaka 7. Ndakura. Nikakomaa. Nja mu byo kuririmba. Nikaanza ni mambo ya upanzi. Nja no mu bya filme. Nikaanza mambo ya uigizaji. Aho hose nashaka ubutumwa bw'Imana ko bwogera kuri benshi. Hapo nilikuwa nataka habari njema ifikie watu wote. Umva no ibikomere by'abandi bana bakuze badafise abavyeyi. Fanya Yesu apate baraka. Haleluya. Watuyongore mu ndirimbo imwe, atuongoze kwa wimbo mmoja. Turasabye abakozi b'Imana, tunawasihi watumishi wa Mungu bari hano wako hapa, barunga amashengero, wanaongoza na kanisa, begere imbere, wasogee mbele, begere imbere, wasogee mbele, baduge podium, wapande jukwani, n'abakozi b'Imana hano, na watumishi wa Mungu ambao tunafanya pamoja kazi ya Mungu hapa, dukore igikorwa ili tuweze kufanya hiyo kazi. Begere ngaho imbere neza, Tusio familia isogee hapo mbele vizuri. Haleluya. Amen. Kazi ya
wote. hama turasaba umudwaye ari muri twebwe adusumba imyaka akoze igikorwa cy'ubwungere imyaka myinshi. Nipenda mmoja baadhi yetu ambaye ana miaka mingi katika kazi ya uchungaji. Sinzi wabaye mwuri hagati ya Sijui aliyetangulia kati ya ndana. muvugane Muongee muramu umwaka wa tumuhe mikrofone tupatie kipaza sauti. Dusabe ishingiro rihaguruke. Tusi kanisa lisimame. Muri kino gitondo ciza mwishengero ni wewe wahamagaye Alexi kuva muri Amerika, ni wewe wahamagaye Sandrine KAMIKAZI kuva muri Amerika, w'igikorwa cy'ubwungere mu bushobozi bwa Mpemu Yera yatumye Umwami wacu Yesu Kristo ngo binjizwe kw'ibanga ry'umubiri. Ijuru ry'agahinda ishengero rihuza amashimwe. Fimbo ina sababu mbili ambazo zinafaa. Zaburi 23 tunasoma mizina ya Yesu Kristo.